三麵線啊，一份麵線，裝兩輪飯，大包keropok，恁棒哦！Biar sehat. 𠊎老婆，這樣很落啊。𠊎老婆很落喲。該𠊎辦，𠊎辦，𠊎辦，𠊎辦。𠊎辦啊，𠊎辦啊，驚麼𠊎辦啊。𠊎辦啊。買。𠊎頭先話佢收鐳無收，就𠊎收有鐳，娘娘个真真辦手啊，𠊎辦手。 無了了，aku無係屋下哩，也等下無做咯。 辦。辦啊！若老公，哎，若老公啊，哼。搞笑啊，若老公啊。認真个兩包keropok恁幾多鐳，冤枉哦！喂，500段來个哈，你嚇死你啊！𠊎毋賣就毋賣，𠊎一下賣，𠊎敢賣三四container个啊！𠊎係樣个，𠊎人係樣个，kawan。𠊎都𠊎毋賣，毋賣，𠊎就毋賣就𠊎就毋愛賣，𠊎一下賣敢賣400 container个啊！𠊎毋賣都毋賣的，一下賣𠊎就真正賣，賣400 container，等佢牙手，等佢牙。Indomie kena tagih咩？Indomie面線，keropok，keropok，該人搭keropok，𠊎恁恨佢个keropok愛食。自家像該兜樣口子人，口子人無，食了東西無洗嘴个，無用這兜吊嘎个、中招个洗嘴了。該口子人食了，食了，佢係用食杯茶又好啊。佢無洗嘴。同𠊎个beda，同𠊎个，𠊎食了東西，係𠊎無用吊嘎，啊，𠊎都有吊中招，用中招去洗嘴。該兜口子人食啊，飽佢坐啊，叫落水去食了又做少啊。毋係食galon水啊，毋係食Aqua水啊。食下飽啊！就叫來坐啊，叫落水，食了又做少啊。冤枉哦，哦，樣樣。有兩班好樣形。今日像𠊎來，像𠊎樣來，像𠊎樣來啊！Tapi難解哪，佢仰像係該樣哈，因為佢間口子人，搞自家間有鐳人樣啊。該口子人食東西，佢來佢啥啦，還愛買啊，還想啊啦。Toples satu tu kan ndak boleh digunakan lagi. Itu kan ndak bagus, bisa masuk semut dari celah-celahnya. Bukan. Toples yang satu tu. Kalau yang tu bagus. 你講罵佢啊，罵佢啊，罵佢啊，罵佢，罵真神來。該壞toples哪裝糖啊，被罵，這個咩要買走罵。Tengok yang fokat beh ah. Masa kamu fokat ah? Alih. Kosong. 𠊎無佮你講驚哎。走嘛！𠊎妹會撩𠊎囉。𠊎妹會撩𠊎囉，這下。哎喲，會激死喲，都你啦。還細妹仔子都會撩你囉。佢撩佢爸了，佢同佢爸講話，樣个，佢就，哎喲，樣啊，佢撩佢爸了，這下。來，來。Tampalak bilang, biar ACHK. Dek, marah mereka dulu, Dek. Apa habis cuci muka? Iya kan? Di muka ya sembarang-sembarang muji nenya. Ya olok-olok muka, kau nak kit nampar mu. Kumi bahas mu. Kumi bahas mu. Kita. Ngat di tangal japuk muanya. Di tangal japuk mua. Udah. Tanya ngapu ya, tanya ngapau ya, ngap. Papi tu tak tahu. Tengkang ah. Ngamai yang, tanya ngapu ya, tanya ngapau ah. Mekiang au thon ah. An,咁樣四散講話，你都人啊。上來就讀書，有無讀書个人啊？啊，上來就讀書，有無讀書个人都啥？講話無半滴上書个。會毋會驚半滴，佢都ngau opet啦，啥呢啲啦。娘娘，食下飽。該爹，爹也咩，今日該opet啦，啥呢啲啦。真真呢。仰啊仰啊細貨，啊仰啊細貨來仰來。阿爸叫佢讀書啊，阿爸叫佢練讀練過書啊，每日食下飽，得無樣好食个，每日个食啊。 Ayolah, tambah cucuk, capek tidur, perut lapar makan. Apa lagi, Pak? Apa susahnya, Mai? 你會坐來先。哎呀，食飽無？有沒？3點鐘。𠊎牙齒食到食到，你來共𠊎挑牙齒啦，你就想掉加水。你愛挑𠊎牙齒掉加水个樣。 Keluarkan barang tidak disimpan. Apanya? Simpan. Eh, simpan di situ lah, biarkan di tempatnya, nanti papi mau pakai. Iya. Jangan diganggu, biar di situ dulu. Nanti papi mau kemas bengkel tuh. Papi mau tutup lagi, mau bikin bengkel pesawat ya nanti. Yo，同𠊎講啊，妹講嘛，愛開飛機場哦啊。因為開你都有無樣無隻，無粒無卡个。10日針九豬，9日無豬針个，食毋飽餓死个。哎喲，連連地地上學，像𠊎朋友樣个啦，像𠊎隻朋友樣，又打到不，該打，該捌，捌了該吵，硬硬。到先吵喊，一隻吵講啊，後就又翻吵，吵啊又講發達到，又翻吵，這樣啊，每日啊，你吵个嘛，哎呀，容易做，要買東西哈。你做，也恁忙哦，樣形啊。恁樣忙，前世無修，硬硬，來坐个手甲坐困，坐嘴無零餐，坐了，坐了，坐頭烏面暗，硬硬，頭腦會嘔血死。看啊到，就會嘔血死啊！天吂光啊，地吂白啊，又講天氣做事做天，斷烏啊，斷烏無半夜，做生空無半夜。又用一條嘴瞓啊瞓，瞓啊瞓，一條嘴用瞓來瞓去啊，冤枉啊，恁樣个呢。該你乜像阿龍親來樣形，像阿龍親樣坐恬恬，又立哈，又食，恬到又食哈。你食咖啡乜食咖啡，食咖啡。敢無？硬硬，跳上跌落，跳上跌落，每日，人呢，硬硬，像咧樣電電機機，樣樣蹩咧。佢乜那個人無讀書咯，蹩咧，佢十樣事个，寫寫笑，寫寫笑，騙人个嘴，毋識个真真，係老鼠子，真正會吊死啊啦。晚晚夜聽个無讀書个人啊。真真。你頭先你自家頭無買个細鐵釘條噻？Lupa。 兩半搞到，樣啊。該印度自家無當好來，慢慢曉啦。該自家開兩大百貨店啊。該開兩大百貨店啊。Oh, matanya kena itu, kena sampah kali. Lungo masih ada. 你無想到，kawan。𠊎老實講，𠊎無麼曉讀口字个komentar。你想啊，當𠊎毋曉讀口字个komentar。你寫了恁多了，等佢人啊。𠊎曉讀口字个komentar，口字个komentar𠊎無讀。啊，你講口字个komentar𠊎無讀。你寫恁多啊，等佢人。你想恁多啊，等佢冷啊。該自家做大頭路个人，自家兩班曉點土裡頭摎錢人个明白。𠊎老實講你聽啊，各位。𠊎老老實實講你聽，𠊎無麼土摎錢人个明白，摎錢人先摎錢人个明白，𠊎都袂土。啊，實摎錢人个明白，𠊎都袂土。一線个摎錢人落𠊎這下个明白咧，𠊎看到𠊎都，看到目珠都還會出蟲啊。一線啊，摎錢人个明白，𠊎都袂土。Balak bisa. 寫个，你寫个，你寫个，寫个，寫到多去，寫到多去，寫𠊎下背無裝个呢。Bila perlu一來啊，用寫个full。Tapi𠊎無土摎錢人komentar。Tapi𠊎無土摎錢人komentar哦，𠊎老實講你聽哦。該兩班土摎錢人komentar，無加都做好了啊，也嘛。這兩班曉土裡頭摎錢人komentar。Oh, diganti bannya ya? Kena paku lah. Oh, kena paku. Mahal. Ban dalam habis bocor. Tak dapat, barang banyak yang bocor. Itu pada bocor, ada bocor. Tidak tahu berapa. Tidak bayar lewatnya. 還太了死哦。你莫叫，剛才佢兩個老妹你不買。你莫叫，毋係佢个，毋係佢个，莫叫个莫。剛才佢兩個老妹你不買，你不用定定買。你食bakso未來你食，bakso有賣了。Bakso有賣了啊！你食bakso未來你食。哎，新年睡目啊！𠊎家己裡麥裡睡哦啦。哎呀！𠊎應該不愛家己裡麥裡睡到，講出過啦。𠊎應該不愛家己裡麥裡睡到。也很忙哦。你你會你？你个bengkel有三條樣。你去tolong tolong。Tolong tolong飛下，阿頭，阿頭，阿頭問你，阿頭。阿頭問你，tolong講阿頭，阿頭問你，你个在山口洋，也係在拉拉布頭，也係做事，也係無做事，今日你講阿頭聽。恁好樣做事情啊。哎喲，等人會等死啊，等下，會等到死啊，等人啊。兩隻大番婆人公个錯啊！兩隻大番婆人公个錯啊！到大箱樣啊！大落个大箱樣个錯啊！佢去啊吼，日殺日頭个地球，敢講哦！到大箱樣啊！去啊吼，屋尾炸秋，暗秋哩喏，還光線都無落啊！大番婆人公啊，兩隻去到，pada Tampalak aja enggak perlu kerja keras。該Tampalak都anak buah，兩班兩班還沒聽佢學，該坐到个anak buah。該班人全部坐到都anak buah了，乜愛聽佢學，你不得講來無？該幾多係𠊎阿頭个人啊，係𠊎師傅个人啊，anak buah，全部anak buah啊。全部都anak buah。 Mamanya suruh bawanya, dibawa. Bukan dia bagi masih nyusu, dimakan deh. 啊，食了，食了東西目珠神色个嘛，無變命。頭家名个樣啊，大頭，大頭家个名。講笑了。無買棧等人來哇。等人啊，自家屋下裡每日坐人來等人來。 Pada pantas dengan wih ya ni. Barang ke bengkel aku macam ni alat eh. Oh. Tangkai. Tangkai, buka barang tangkai kan aku. Kampung sama empat kampung. Ada nama, ganti ban dalam. Ganti ban dalam. Oh, ganti ban dalam. Mahal lah harga ban dalam ni ha. 150. Oh, pas memang. Memang 50 bah ganti ban dalam. Sedangkan ban motor aja kan 60. Kalau langsung masang apa gila apa kudul. Kalau di depan BRC sana 165, lebih mahal lagi. Di depan motor aja 60 kalau ganti ke suruh dalam. Ang yang eh, itu nyen buat theo nội jin ah. 愛落報紙啊，愛落電視啊，愛報分全地球人聽了啊。人百過千東西，毋係講幾百M，係講幾百M去啊？係哇。無買，無買東西啊，你啊啦，空空啊，啊。等你通車，人家買東西來啊。樣樣，一趟改車咯，面子夠嘛，樣買个東西，人家幾百年啦。兩班來，兩班來做大頭路，你都人。做了細頭路子啊，一都還來用鈴鐺不講啊。買東西，該都毋係講便宜，毋係講貴。樣樣个。Iya, iya, iya. Simpan ya. 哇，報紙。 Sejati juga lah ni. Pula nyatang. Pula kaki bahaya memasket aja je ko. Ba. 娘娘欸，這兜人啊，做个細頭路子啊，都還不兜欸，等佢會等死，等到也還講欸，這兜人。收啊，免結个，个樣收場收場个，收場收場，該个差毋多佢毋會來，放放火燒燒臭佢，放火燒臭佢啊！𠊎驚賣，𠊎驚賣，𠊎驚賣啊！你愛來撿來撿，你毋愛來撿啊，放火燒燒臭佢啊！𠊎驚賣，𠊎驚賣，𠊎阿龍親𠊎驚。你像你來撿，你來撿，你毋愛來撿，𠊎放火燒燒臭佢。𠊎一刀破，𠊎放火燒燒臭佢，𠊎燒燒臭佢。𠊎驚賣，𠊎驚賣啊！有麼个好分𠊎驚个啊？你像你來撿來撿，你買个東西來，你買就買，你毋愛買，毋愛買个，一刀破，𠊎放火燒燒燒臭佢啊，燒臭佢啊！娘娘欸，一趟無加了風，日日啊，發到暗，日也發無光啊！認真啊！該發啊！無个飲料啊，15000了啊，講14000了，就講愛減價了，就真真啊！還吂講做400 triliun呢，無價。所以講便宜無價一樣个。娘娘欸，你聽到會昏，日日啊，發到暗。還有阿妹補了，阿妹見病結到了，哎喲，百過千東西，兩萬四樣發來哈，發日發日發夜，發到40年啊！該兩萬買个400 triliun呢，無價。哎喲，會昏啊，聽到，聽到啊，聽到還會昏啊！便宜無價，還發到，又講落報紙了，又落電視了，又落拉了台了，真真啊！該兩萬做个400 triliun呢，無價？啊，老婆問拜神講啦，該佢講該佢凶哦，佢講該佢超凶了，愛放佢毋知會跌啊，毋知會跌哦，完全尋毋到毋知會跌啊，放佢毋知會地球會跌啊。煞講个下樣的，講𠊎下樣會聽到，滴樣啦，會聽到，滴滴樣啦，聽到樣，聽到，滴滴，𠊎耳空尾聽到，滴滴樣啦。佢就毋知會跌了，佢就毋知會跌了，暗晡毋知會跌啊！哎，尋還尋毋到，毋知會跌啊！啊，放佢毋知會跌到啊！聽佢講一下，啊，三個聽佢講哦，三輪哦啦，𠊎就放佢毋知會跌了。慢慢放佢拉攏袋轉，完全毋知會跌啊！會聽到一記頭先。Bukan sama mabuk樣啊。知啦，咁，你像若爸娘，每日食啊，包像个粒樣，啊，娘講話啊，啊，娘敢講你總統啊，敢樣講你總統啊。該𠊎行出去，佢就毋知會跌了，毋知會跌啊。𠊎跟也跟毋到，尋也尋毋到，買大新鮮，買大路本，臺灣算經到，會跌跌到。啊，kan？翻過隔鄰哦。哦，該佢凶哦，佢凶哦。凶哦。有個人跌个哈，有個人啊。頭先係個圈跌到啊，還尋毋到，你啊，有個人跌到啊。頭先係個圈哦跌到。所以一粒咩，又所以一粒咩，空咩，空咩樣樣般嘛。啊，你敢講𠊎空呐？有個人跌，頭先頭下跌毋會恁樣啊，天下跌毋會恁樣。講𠊎空你這，有個人跌，毋知會跌到了，完全毋知會地球會跌，跌毋知會地球會還掉人啊，地球會還掉人。啊，你講，你兜人。你理你笑啊，你又講毋知會跌。你理你笑啊下啦，你又講係毋知會跌啊。毋知會跌啊。慢慢尋到路會轉。一下要接啊，你毋知會跌麼呢？係个球啊，你有念哦。你係無念个，毋知會跌啊。啊，無跌咩講啊？係有跌還怕無跌啊？毋知會過啦。係有跌先過爭哦，哪有無跌啊？啊，你敢用笑𠊎哦？啊，你敢，你用笑𠊎？你都無結無煞啊，還愛用笑𠊎？還愛用講𠊎？哎，出來了。哎，啥講𠊎了這？哎，啥講𠊎？ Siapa yang ngomong kau ah? 哦，𠊎知係無人講𠊎。 講𠊎啦。 哦，𠊎都聽啊，聽啊，有人講𠊎啊。係講𠊎就，係講𠊎就毋知會跌了。哈？𠊎聽salah，頭先𠊎問到有人講𠊎咯。吂知無？吂知無人講𠊎。哦，係啊，無鐳無地啊，問人家無fit會買無？恁暗啊，下邊啊。 Oke, berarti putaran dua kali lagi. Let's go deh. Eh, jangan laju-laju. Oi. Dari sini, kalau orang laju main sepeda, berarti dia jago. Eh, dah jago. Ya. Mantap lalu anak papi. Berarti Ada pandai sepeda. Tikungan tajam. Wah. Wah, mantap lalu. Wah. Dah pandai ya. Udah itu kadek. Tapi tadi kan, Epa kan main di sini, ah. Epa kan lumayan laju. Tapi lihat dulu. Kayak gini kan, Epa kan mau belok kayak gini. Lalu kan kaki Epa kan nggak tahu kan, ah, lalu main ini jatuh. Lalu tuh, sepeda nih, Epa ikut jatuh. Kan kami nggak tahu. Epa cepat bangun, lalu Epa main lagi. Oh, gitu ya. Begitu. Oh. Tapi baru dua kali sih hari ini Epa jatuh. Sama tadi. Tadi Epa dekat ruang tamu Abang Ringgo. Dekat Abang Ringgo. Oh, gitu ya. Iya. Memang mantap ya, Dek, ya. Wah, ngepotnya ya. Remnya bagus kah, remnya? Hah? Remnya bagus, Nak? Remnya bagus, tapi yang ini kurang kuat ngeremnya, yang ini langsung. Oh, nah. Lumayan lama kan? Memang mantap lalu sepedanya nih lah. Namanya kan juga mainan. Mantap lalu sepedanya nih. Tapi, Pak, ada mainan motor-motoran murah aja, 200 ribu. Oh. Tapi kecil aja. Pakai? Tapi kayak sepeda Epa yang itu. Wah, sekarang udah enak kah pakainya? Udah enak. Dulu tuh Epa main sepeda harus begini-gini kan. Makanya. Sama kena-kena ini ya. Kena-kena ini. Tiap kali main ini Epa luka. Makanya, dulu kan belum tahu triknya kan? Iya. Triknya, caranya kan? Dulu Abang Ringgo sekali lihat sepeda Epa tuh udah ngeng gitu pakainya. Iyalah. Sekarang udah tahu kan, Dek, kan? Iya. Ojek, ojek, siapa mau ngojek? Nanti udah kelas 6 belikan sepeda yang lebih besar lagi, Dek, kan? Nanti kelas 6, Epa pakai motor. Pakai motor? Ya. Jangan, jangan pakai motor. Nggak usah pakai motor, pakai pesawat ya. Kayak helikopter ya, nanti pakai helikopter ya, udah kelas 6 beli helikopter. Helikopter ya 3 M. Mana papi mampu? 3 triliun. Nanti dah besar jangan pakai sepeda, jangan pakai motor, malu. Pakai helikopter ya. Helikopter. Emang papi orang apa? Oh, orang anak orang tuja, anak bos. Kayak helikopter mainan. Ah, Epa kenapa gigi kau? Kayak helikopter mainan, bah. Epa sekali lihat, ih, tak berguna. Buang. Nanti kan pergi sekolah kan, Epa ndak diantar Epa main sepeda. Wah. Lari, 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 lari. Oke. Wah. Dia parkirkan sepedanya di halaman. Iyalah. Sekolah Epa. Ya. Banyak bah di sekolah anak cowok pakai sepeda. Iyalah. Dia parkirkan di dekat rumah kosong. Barang malas nah di dekat rumah orang, nanti orangnya mau nyapu, dia nyapu sepeda orang tuh. Makanya. Makanya mereka taruh sengaja di rumah kosong. Iyalah. Paling malas bah Epa lihat Ringgo tukul. Memang mantap klaksonnya. Kan? Berisik, Epa, sampai ada mau kasih izin dia main sepeda Epa. Tetap nanti main. Kayak gini, papi dia main. Dia angkat kayak gini. Epa dia bawa Epa. Epa kan peluk dia di belakang. Kena gigi Epa. Ya tuh. Memanglah. Epa gigi apa sampai dia rontok kayak gini. Ya. Rontok giginya. Ya. Memanglah. Apa? Bakso. Sayang, 今天吃bakso, sayang. Bakso, bakso. Bungkus ka dah? Hey! Tapi ada bunga lidah mertua. Ndak tahu Papi. Papi mau tidur lo. Papi ni tidur. Malah siapa? Tidurlah. Kerja apa lagi? Kerja apa lagi kalau ndak tidur? Kerja tidur lah kerjanya. Kerja lift, kerja tidur. Kerja apa lagi? Apa yang perlu dikerjakan? Kerja tidur kerjanya. 睡目乜做事啊？叫啥問kerja apa? Ya kerja tidur kan? 佢問kerja apa? Kerja makan. Makan乜kerja ha? Makan juga termasuk kerja. Dek, tidur siang udah, ndak usah main terus, Dek. 該人都袂著驚哦啊！佢還免自家瞓昂昂咯啊，你死啊！人啊，較索啊，那較索都袂著驚个人哦，佢還免自家瞓昂昂咯。你死咧老人！娘娘，你兜人啊！該人啊，較索都袂著驚，袂著驚个人哦，佢都還免自家瞓昂昂咯。今下你愛睡下目仔，睡到靚靚个目仔先。你兜用个dunia樣，你無立無合，你兜用狗頭狗腳，用死沙爛个啦。你用豬豬狗狗，禽禽獸獸，銅銅鐵鐵个啦。 Belajar lama. 𠊎毋會去聽佢了。 喂。 𠊎毋會去知啊。𠊎毋會去理啊。Apalagi你兜用个沙發閃子了，洗巴肚子，洗巴肚子了，該那努你兜花羅筆妹都用，哎喲，乜tolong死五六啊，乜tolong死五六，你爬開人都係啊。你行穩啲啦，時光背，時光背穩講啊。𠊎聽啊到啊，聽啊到𠊎耳空啊，還袂來歇啊，聽啊到啊。超超會嘔血哦，聽你兜用呢，無立無合个，你兜死沙爛个，你兜狗頭狗腳，爛銅爛鐵啊，你兜屙屎盲硬个，你兜啊烏人日啊，你兜野鳥蟲嗨，你兜野鳥蟲，你兜娘娘啊，每日啊，毋知了，問搞到。睡覺目仔咯，睡覺目仔先咯，睡了該下正愛翻lift咯。師傅來，𠊎師傅來，𠊎轉身咯啦，你愛轉身咯啦。你頭先，你頭先協天大地啊。頭先啊，協天大地來了，你佢轉過這个水木將軍啊，水木將軍來哦，你哈。佢協天大地一下轉身啊，佢轉這水木將軍啊。3點了，3點上2點半佢來，這水木將軍上佢2點半來，上佢3點來。無聽無錯，水木將軍啊。還有隻金仙，金仙伯公哦，金仙伯公啊。哦，你兜儕看𠊎个嘴角會分蚊咬到，對無咧？該看你撞你啦。開隻門頭咧，會有成隻蚊咬到樣啦。𠊎睡目啦。頭先抹抹嘴抹抹到這下了，變下了。你用个生產了，無？你金仙伯公，水木將軍來哦，水木將軍啊，將軍啊，這將軍來哦，啊，這將軍來哦，水木將軍喊咯。佢就知道係這水木將軍也知道。佢有山無澤，天雲加霧，有暗天暗走，有風天風走，有水天水來啊！入下目珠啊，蝦蟆都逃啊！有山無澤，天雲加霧，就落星，就落星就八九。佢無用星九，用八九。八九放啊，放去八九。你乜知？你今下你愛看。